الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Tini DBU raadoone. الله أكبر الله أكبر الله يا الله الله يا ربنا الله يا الله رحمن يا ربنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا لا إله إلا الله محمد رسول الله ni anse salatahu hajan jonkehu Allah salatu nurahu qabrete chabichoti muslimu wanko isliminu helichoti salatu busahu maganu itadate diine duniyaaha qarraa hasaaphaate qarraa hasaaphaate imaanu nokki qalbee hellicho nokki mineeti soalaatu nosikki manchi gowu nokki hugedeeti mitto mine heeriro taariku solaati soillu mine baraka ka'a qoqow minnaati hada coy hattooti mulla caaccaambemohu garu isaa gaandommoro shimutaa giidhinemmohu allahu ya allah allah ya rabbana الله يا الله رحمن يا ربنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا واستر عيوبنا Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu baxamaanonna quqquxamaano DBO raadoone macciishshaano keerella keeshshitinoonni techo barra ki'ne ledo xaadate fajjinonkehura Allahara galatunna guweenyo illos danchumma lowimmanna mittimma Allaha callite keeru maaronna mararro danchummate goofimarcho afirinokkihuranna beeddakkootu baalu beeddakko ikkinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallamira ikko ayirraddu macciishshaanonke techono Allah fajjonni DBU tonaala malki raadoonete qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti noommo'ne techoonke qixxaawo illachishshannohu salaatu aanaati qixxaawo shiqishaankehu ayirradu ustaaz Ahmed Buluugiyo qixxaawo qajeelsate Jaafar Tunsiisihu tekinikete ogimmara Mushtaaq Umerihunna sa'anno qixxaawo massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseeniho ki'neno qixxaawubbanke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. الله يا الله الله يا ربنا الله يا الله رحمن يا ربنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا واستر عيوبنا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا قوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تارك الصلاة يا مياتي، تارك الصلاة فرد ماتي يتنور إسنيت إن شاء الله هارشكمه. ما حكم تارك الصلاة؟ تأمتن هنا فيمو. تارك الصلاة ينمويت صلاة أقرأ منشوتيات، صلاة أقرأ منشوت. إيش صلاة أقرأ إكيومت منشي؟ إسلامنا أمدي جدنسوني صلاة وحجة جميع منشو بيتي صلاة أقرأ إكيرو ونا إسلام هنا سؤمسي آية إكاو آية سؤمسي صلاة أقرأ جدنسوني يعني هلا نيم إن شاء الله. حكمه الكافر صلاة أقرأ دافرة سؤمسي كافر إكاويات كافرة تارك الصلاة يا كافرة هيات. كونرا ما سرجو ماتي نبي عليه الصلاة والسلام شوينوني شويتيات. ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم بين الرجل وبين الكفر أو الشرك ترك الصلاة، رواه مسلم. متمن جنا كفرة وم شركة مريرو بدو شماتي. إنك ننتني ترك الصلاة صلاة أغرتيات متمن شو كافره هو مشركه كافر هو ياته. ما أغري روتي صلاة أغري رو كافر هو إن مسيئات كوي منشو. أيضا وقوله في حديث بريدة رضي الله عنه في السنن: الأحد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر، رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. من كان إنسان ريرونوتي أحد صلاته النبي عليه الصلاة والسلام فمن تركها فقد كفر. تن أحد أغري ومن شكايني صلاة أغري ومن شيات حلال تني كفرنوات إسلم نجدني فلنه هو يات. نعم. سلا صلاة، سلا تارك الصلاة تي دليل سلا نمو أكيرو قرآن نكو حديث لوت لوت كيرو دي في ديوتنا كن حتى جدني وسننتيوتا ترى ترى سكا انت النار شكرا إن شاء الله. وأقوال الصحابة في ذلك كثيرة، فقد قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. mittu manchira islaama ikke gedensaanni isliminnu hajajiyosire assiro lowo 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 dirshi noosi isliminnu giddo yaate, diinete giddo mittu mu'minira. Umar kayinni mayini la hazza fil islam, isliminnu giddo dirshu woyim qoodu dinosi liman taraka salaata, salaata aguriyo manchira isliminnu giddonni iillawusi qoodi mittuno dino. An islaamaho yaa didandaanno, isliminnu iillawusi manchira isliminnu wo'murichira qooda afi'riyosi manchu beettirana hakku qoodi dinosi yaate. Konni manchira isliminnu giddo dargu dinosi yaate. نعم. السؤال: ماذا يفعل الرجل إذا أمر أهله بالصلاة ولكنهم لم يسمعوا إليه؟ هل يسكن معهم ويخالطهم أم يخرج من البيت؟ تأمو شانكياتي كتاب أني ما أسر دندومت منشي أيدس من اسمنا صلاة وحججينا إنسا كايني أججوستني isi hasaawa macciishsha hoogeentinni horontanni sagaddawokkire ikkituha ikkiro kuni manchi insa ledo hee'ra hasiissawosinso insa ledo karsame hee'ra hasiissawosinso mine agure fulanno ma assa woyyitawosi yaannota xa'mo shiqishiyonke yaate. Malse qolenni إذا كان هؤلاء الأهل لا يصلون أبدا فإنهم كفار مرتدون خارجون عن الإسلام، ولا يجوز أن يسكن معهم، ولكن يجب عليه أن يدعوهم ويلح ويكرر لعل الله أن يهديهم. نعم، dawaro qolanni ise assa hasiissaositi kuni minisi manni woyim ayiddisi fiixisi horontanni isi seejjo adhe kaeentinni abadan sagadate sagada hoogate mudhe fuliha ikkikkiro ma assa hasiissaosi? Insa sagada hoogu geeshsha kaafirtootahona, diinete giddonni agurte kaeentinni wole doogora higgeyo mannootaatina, khaarijuna anil islaam, isliminu giddo fultiyo mannootaatina, ma assa woyyitaosi? ولا يجوز أن يسكن معهم، insa ledo hee'ra dihasiissaosi. Gin hakkoye sagadawo manchira woyim seejjireeme manchi mu'mina minisi manni sagada giwiha ikkiro isi sagadawohu insa ledo hee'ra dihasiissaosi. Insa ledo hee'ra hasiisa hooggusina ma assa hasiissaosiyya? Dandii maxanenni yajibu alayhi an yad'uuhum, xaano hige hige gogiweele kaeentinni shaqqadu qaalinni doganni lamaamaxanninsa salaatu widira qole seejjanna woshshira hasiissaosi yaate. لأن تارك الصلاة كافر والعياذ بالله، فلا تأجر يوم أنت كافر هنا هي ردي hasiissaosi insa ledo yaate. Maganu agaronke. بدليل قوله تعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno yaate: toobbatte higguha ikkiro yaate, salaata aguransanni kayohunni kafarte noonka, kayinni hatti leelteennansa agurte toobbatte kaentinni higguro maganinsa wido, wa aqaamu salaata, salaata uurrissuha ikkiro yaate. Salaata uurrisa kowiicho yineemmo wote nookkiha hee'raho gede assate yaate. Hatto no mullu dargira, meedu dargira xarra kaanse mine uurrinsayinte gede salaata uurrisa yaa diaguratena uurrisa hee'raho gede assate yaate. Wa aatu zakaata, salaata sagadde ka'intinni allaha hajajoonsa zaka uyituha ikkiro kuni mannooti maati? Fa ikhwaanukum fi ddiin, diinete giddo roduuwa'neetina. Tenne tagbaare leellisha geeshsha gin rodiimma dino yaate. Taariku salaatira, salaata aguriyo manchi na ki'ne mereero rodiimma dino yaate. وقال عبد الله بن الشقيق: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. نبي صحابوتي، نبي عليه الصلاة والسلام صحابوتو mittorichono dila'awo yaate kabbaade assite min al-a'maal, isliminnu loosi giddo agurasi kafarsiissaworicho salaatunni roorroha dianfoommo yitawo yaate. Isliminnu giddo loonsayi loosi, isliminnu hajajiyonkeri lowo loosi noona, salaatu bayira ikkeenna lowo loosi noona, gin looso agura kafarsitaworichi salaatuyi roorrorichi dino yaate. Iso agura kafarsitawohu salaataho yaate, bayira darga amadino. نعم، أولا أنه لا يصح أن يزوج، فإن عقد له وهو لا يصلي فالنكاحه باطل ولا تحل له الزوجة به، لقوله تعالى عن المهاجرين: فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم. نعم، تارك الصلاة yineemmo woyte isliminnu giddo dirshu dinosi, mittu qoodino dinosina. Umihunni wode lamalu hajo geeshshi haraama ikkitaasi hoolantawosi yaate konni manchira. Hakkiino saeori hee'rawona umo umo assi kitaabu worinonkehu mahabaraawe nuuro giddo assa hasiisaonkere lamalaricho aggadawo yaate, isi aana maaqabe tugawo yaate, salaata agurasi taariku salaati ikkasi. Umitenni annahu la yasihu an yuzawwij, mannu usudhawonte gede mannu adhawonte gede nika usudhe kaeentinni galte adha hoolantawosi yaate. Islaamu beetto adha isi aana haraama, difaqqadantawo. Wahuwa la yusalli, isi sagadahokkiha ikke heere Sagaddawo beetto huucci're kaeentinni nika usudhe adha difaqqadantawosi, isi aana haraamaho. Sagadawokkiha ikki gedensaanni fa inna nikaahuhu baaxilun, nikisi usurrisirono maaxeno usudha xawoho awwalan usudha dihasiissawosi, nikana usudhiha ikkirono nikisi bainoho yaate. Falaa tahillu lahu azzawjatu, isira mu'mina galte horonta dihasiissawosi yaate. Hatto isinte gedeeta adhiro ikkinnina mu'mina galte adha dihasiissawosi. Maganu yiino daafira muhaajirootu haqqe giddo coyi'ranni mu'minimmansa affiniha ikkiro kufrete wido qoltinoontensa, kufrete hige haranna sammitine la'inoontensa. Mu'minootu kaafirtootaho halaale dikkiteyo, kaafirtootu mu'mintootaho halaale woy haqa dikkiteyona, mu'mintoota mu'mintootaho woyye yaannota woreyo yaate. Allah subhanahu wa ta'ala mu'minu kaafira adha hasiissawokki gede, kaafiru mu'mina adha hasiissawokki gedeeti coyi'rannohu ayu yaate. ثانيا أنه إذا ترك الصلاة بعد أن عقد له فإن نكاحه ينفسخ ولا تحل له الزوجة لآيات التي ذكرناها سابقا. صلاة aguriha ikkiro nika usudhi gedensaanni sagada hee're kaentin nika usudhe kaentin salata aguriha ikkiro nikisi hakku likke di ikkawo, ba''awosi yaate, nikisi aana qarru no yaate. Sayikki darajinni أن هذا الرجل الذي لا يصلي إذا ذبح لا يؤكل ذبيحته، لا تؤكل ذبيحته. لماذا؟ لأنها حرام. تارك الصلاة gorro gorridhe kaentinni hizbe woshshi itisaaha ikkiro gorrosi di'itantaho yaate, isi gorreorichi di'itantaho, ምክንያቱም kaafira ikkewo daafira kaafiru gorriyoha muslimu ita dihasiissawo. Subhaanallah, taariku salaati wonjalisi lowoho, kageeshshi calla ikkawo hadi ikkewona shiima shiima hara dandiinummoha la'neemmo insha allah. رابعا أنه لا يحل له أن يدخل مكة أو حدود حرمها لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. نعم، مكة يا مكة نوي مكة دار يا haraamaho konni manchira yaate, salaata sagadawokki manchira, ምክንያቱም muslimaholla makka ea hasiissawosihuna maganu yee coyi'reyo daafiraati tenne aggada dandiinohu isira. Ki'ne maganunni ammantinoonni manna, mushrikootu najaasahona makka shiqqi yitoonke, masjid alharaami shiqqi yitoonke, ea dihasiissawonsa. Najaasa ikkite heedhe masjid alharami shiqqoonke, shiqqanna samiten la'inoonte yaanno yaate. Naam, kuni xa kitaabichu kiiray noohu mahabaraawi nuuro giddo hee'ne assineemmorichooti yaate isi ledo. Subhaanallah. خامسا أنه لو مات أحد من أقرابه فلا حق له في الميراث، فلو مات رجل عن ابن له لا يصلي، رجل مسلم يصلي والابن لا يصلي. Ontikki darajinni fiixisi gamba yaannosi fiixi reyiha ikki akkiro nafu konni manchira fala haqqa lahu, worrasate haqqo dinosi yaate, mabte dinosi. Reyi manchi woxe worrasate mabte dinosi. Beetesabe reyiteenna isliminnu woriyo wurse garinni isira hatti wurse di'iillitawosi yaate, dihasiissawosi horontanni, wurse dihasiissawosi isira. نبي عليه الصلاة والسلام لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أسامة: لا يرث المسلم الكافر ولا الكافر مسلما، متفق عليه. Yinoyi daafiraati nabiyyu alayhi salaatu wassalaam isi aana wurse haraama ikkitanno. Muslimu kaafira worrasa didandawo, kaafiru muslima worrasa didandawo. Muslimu reyiha ikki ikkiro kaafiru worrasa didandawo, woxesi nibratesi diillitawsi yaate. Gamba yiino fiixisi nafu kaafira ikkiha ikkiro muslimu nibirate kaafiru worrasa dihasiissawo, muslimulla worrasawona. Naam. سادسا أنه إذا مات لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن مع المسلمين. إذا ماذا نصنع به؟ ليك درجني كوني من شريها أكريات كافر تيجو تارك الصلاة يات لا يغسل ولمن جده والمسلم رينا هيشنا يسنت جده هيشة أيرني دينوسيات ولا يكفن hayishine ka'neentinni wolootta kafanne ka'neentinni waa'minayinte gede diino hayishinayisi diino kafannayisi. Walaa yusallaa alayhi salaatul janaazano disagandayisi yaate. Dirshu dinosina wodhiyo dee dinosi salaatu uqqube dinosi konni manchirana sagada dihasiissawo yaate. Kowiicho xiniqqaaqe assa hasiissaonke yaate. Beteleye debuubi giddo gobbankera manchu sagadaokkihano ikkiro birenkunni sagadaokki yannara seejjiyosikki manchi reyanno yannara maaxe kaeentinni imaamaho imaamu sagadaota afawo gara dandaanno, wossanantiho hizbeno afawo gara dandiitawona sagadawo yee kaeentinni sagachisha dandawo beetesabeno lowo hattoorichi gaxxamawori noona xiniqqaaqe assa hasiissawo. Konni manchirano kaa'lo di-ikkitawo tini yaate. Sagandayino honseennasi maganuwiichi baino daafira maaro diafantawosina na salaata dihasiissawosi. Manchu kula hasiissawo yaate. Baxiyo beettono ikkiro annano ikko disagadawo yee kula halaale coyi'ra hasiissawo yaate. Wonjalahona mannu diafiyona isi kayinni sagadawokkita afayi hee're sagadawona sagaddesi yaa isi aana wonjala ikkitawo yaate. Salaata sagadano dihasiissawo. Walaa yudfanu ma'a almuslimiin hatta muslimootu maqaabirira massine waama dihasiissawo yaate. Muslimootu ledo karsiisa dihasiissawo konne mancho. Izan maaza nasna'u bihi? Eshi disagandayisi dihayishshinayisi muslimu ledono diwaammayisi ma assa hasiissawonkeyya? Naam, shoolunku kitaabi mazhabi annooti wortawricho worte sa'ewo yaate, coyidha firde uyite sa'ewo yaate. Wo'munku mitte astayiteno uyiteyositi dino yaate. Isliminnu giddo xeerti'reyoha ikkasiiti hasaabbe sa'ewohu yaate. Hatta hanafi mazhabi giddo seejjame sagada geeshsha woyinete keeshshawo gedeeti coyi'rawuna subhaanallah mitte mabteno dinosi yaate. نخرج به إلى الصحراء ونحفر له حفرة وندفنه بثيابه فقط لأنه لا حرمة له. سبحان الله. إيش ما أسنيم ويا مسلم لا دي وعما ماو دي هايشينايزي دي كفنايزي ما أسهزيساو ها نسي فليمو ميدايات قبر أفنتاوكيوا mannu afamaokkiwa qabra afantawokkiwa meeda haa'ne fulle yaw manna ikkewo daafira mannaho yinayi su'mi noo daafira yaate. Wolu daraji dinosina. Wanaxfuru lahu tungeno agurrummoha ikkikkiro yaw reeshshu noosi likeeshshawokki daafira manna aza assantenni bale ummeemmosi yaanno yaate. Bale umme ka'ne wanadfanuhu bithiyaabihi wona muslima kafannayi kafano hanse ka'neentinni kafannayiri dino isirana Daraju dinosina bisiyaabihi uddi'reo uddanonni waamme agurreemmosi yaate. Subhaanallah, mullurichi gede assine. Li'annahu mayiraati hatto assineemmosihu? Laa hurmata lahu, ayirrinyu dinosina. Maganu uyinosi ayirrinye angasinni hu'nino daafiraati, salaata hoogasinni ayirrinyu giddo ayirrinyu aaninni dirriyo daafira hatto assineemmo yaate. Naam, goofimarchohono وعلى هذا فلا يحل لأحد مات عنده ميت وهو يعلم أنه لا يصلي أن يقدمه للمسلمين يصلون عليه. Mittu manchirano fiqaade di-ikkitawo yaate, difajjamaosi. Ma assa mulesi mannu reyinosihu yaate, fiixasi ikko akkawaawise mannu rey ikkiro, hakku manchi lubbote heere sagadaokkita afay heere kaeentinni muslimootu albaanni sayise woy masjiidaho masse kaeentinni albansaanni wore kaeentinni salatul janaza sagadde yee kaeentinni huucca dihasiissawosi yaate abadan. Hatto assiha ikkirono wonjalaho yaate, assa dihasiissawo. Subhaanallah, garramaworicho mittu mu'mintichi mitto darga yaate gaxxaminohu beettisi reyino yaatena, manchu kuni mannu dargano macciishshamawo manchooti, lowo geeshsha manna araarsawo manchooti, tasaminnete noosi manchootina, gin mu'minimma noosi. Subhaanallah, beettisi mitto barano sagadawokkita afiyo yaate, manchu sagadi yee seejje hoogeo ikkiteyo aggaxaamenni beettisi reenna mannu ebeli beettooti yee yawo mannu mayyaannoe yinayirichi batirawo yaatena. Ninke gobbara sagadahokki beettira sagaddara imaama abaabbalte ka'eentinni salaatul janaaza mayines ebeli beetti reenna mayineeti sagandummokki waammeemmohu yite ka'u gedensaanni, lik zuhure azaanne zuhure sagande ka'nayi woyte salaatul janaaza sagandara raa yitaa woyte mannootu bidiggiye manchisi annu yaate, yaa imaam, beetti'ya mitto barano sagadanna afe egennoommokki daafira sagadde yee ani dihuucciroommo'ne, ani galaltanyaho konni beettiwi, isi hajo dila'awe, ane kayinni sagandeemmo yitin kitaabu faqqadahu heeri'nero, taariku salaatira faqqadahu heeri'nero sagadde, ane eessawo eri dino yee kaentinni beettisi aana maasira ikkeho yaate. Allah baxosi, mu'mina ikkasinniiti tenne coyi'reeho yaate. Hattono woloottuno hattorichi gaxxamaonke woyte disagadawo yine giltse coyi'ra hasiissaonke. Diinete guddaera mannu mayyaannoe yaa ikkikkinni lawmata laa'im ikkate Allah mayyaannoe yaa yinaytera ikkate ikkina mannu mayyaannoe yinayti mittowano qaafissara didandiitawo yaate. Subhaanallah, kuni manchi mahbaraawe nuurono siraati worrammosira didandiineemmo yaate. Subhaanallah, kaafirahon indom isi ledo hee'ra dihasiissawo, isi ledo ita aga dihasiissawo yaate. Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam togo yinoon: inna taariku salaati malcuunun fi arba'i kutubin, fi التوراة وفي الإنجيل وفي الزبور وفي القرآن. تارك الصلاة rumaminoho yaate shoolunku kitaabi giddo, albasa kitaaba giddono rumaminoho yaate. Tawraatete giddo rumamiyo, zabuurete giddo rumamiyo, injiilete giddono rumaminoho, hattono qur'aanu giddo rumaminoho yaate. Konni daafira gamba assira dihasiissanonke. Aanchineno inna taarika salaat laa yujlas ma'ahu walaa yu'kal walaa yushrab. Taariku salaati ledo ofolla dihasiissawo mitto darga, taariku salaati ledo ita aga dihasiissawo, taariku salaati ledo doogo hara dihasiissawo yaate. Konninni amadante hadisaabe taarike kuleemmo'nena, barruyi mitto barra yaanno mittu manchi doogo haray heereenna, soodo doogo gute haranna ibliisi ledosi hariyo gede hasaawawo yaate. Ibliisi haranni haranna lamunku hadhanna hadhanna zuhure iillitutano zuhure disagadeyo manchu. Hatto hadha heedheenna salaatu yawo ontunku goofa geeshsha harinshote aana keeshshiteyo gede hasaawawo. Goofimarcho hashshinsata kuni manchi mitto darga mareentinni fooliishshirawo, daafuro amadiyosi daafira haawaanno yaate. Salaata wonanku sagadeehona diqaagiyo, wona agure noohona ishu dayitano diqaagiyo yaate. Ishuno saeenna fooliishshirawo. Wonanku ledosi noohu agure kaentinni xooqawo yaate Ibiliisi. Ibiliisi xooqawo woyte manchu lae kaentinni maaho yii. Ibiliisi badhe hige layiray layiray xooqawo woyte mayiraati wonanku ledo'ya noottohu xooqattohu maaho yii. Ayi ateti bunshe ane roortinotewe yii. Mayinni roortu ateti bunshe ane? Aneti bunshe ate roortinohu mayinniiti? Ani Allaha kalaqihunni jammare mitte hajajolla hajajioe. Mitte hajajo hajajioeta hatteella wonsha giwoommo yaate. Hattono Aadami beetti Aadamira yaate. Aadami ayirrinyira Aadami ayirrinye gallatsate sujuuda assilla yiinoe. Di anera sagadinoena Aadamira yite Aadami ayirrinyira sujuuda assi yeenna giwoommo daafira abadan zalaalame giiranniha assiyoe. Ati wole agurina diruyi aguri barruyi onte higge Maganokki ammatsayi nootto mancho ikkootto daafira atera dirrawo bali caafesi bali balu caafe iillitawo ikki gedeeti atewi xooqoommohu yiino yaate Ibiliisi malse qole. Subhaanallah. Sheyixaanu nafu agure xooqaaho yaate bunshesi. Konninni amadante nabiyyu alayhi salaatu wassalaam إن تارك الصلاة ينزل عليه في كل يوم ألف لعن. barru kiiro yaate. Barru barrunkunni taariku salaati aana Allahawiichinni kume rumo dirritawo yaate. Kume hige rumame hosawo barrunni yaate. Allah kalaqewo kalqeno hatto iso runtawo yaate. Hatta itawo sagale gattukki amatsanya ikkasira runtawosi yaate. Konni daafira rumaminoha ikkasira sheyixaanu umisi waajje xooqawosi manchooti yaate. Wolu su'mi hoogiwo daafiraati manchoho yinayihuna. Bunshesi sheyixaanunni roortiyote yaate. Subhaanallah. Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam sallimuu ala al-yahuud wala tusallimuu ala al-yahuudi ala al-yahuudi ummati qaaluu man hum ya rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam qaala taariku salaati. Sahabootaho coyi'nanni nabiyyu alayhi salaatu wassalaam yahudootahonna woloottaho wole amma'no ayiddira nafu keere haadhe mimmiti'ne ledo keere haadhe keereho yiiyye. Kayinni ummati'ya yahuudira ane ummati giddo noo yahuudira islaamu yahuudira yaate keere haadhinoonte keere asqaddamtinoonte yinayita coyi'nita sahabootu radiyallahu anhum ayeti hakku ya rasuulallahi yite xa'mitu yaate. Hakku taariku salaatiiti ane ummati yahuudi taariku salaati islaamu yahuudiya taariku salaatiiti yaate. Subhaanallah. Allah agaronke. Gobbate deerrinni tenne pirogiraame haa're shiqate giddeessiteyoeti yaa wo'munkura giltsetena subhaanallah. Ramadaana calla sagadawo manni no. 12 dirinni 12 aganinni 12 facci asse agure mitto agana calla mu'mina ikkaahunna mitto agana calla sagadaahu no yaate. Subhaanallah. Hattoo ibaada aana Allahara haja dinosi. Ramadaanu fuli gedensoonni lik diru baajeette Ramadaanu aana cufe iida sagade higihunni jammare zuhure sagadawokki manchino asira sagadawokki manchino subhaanallah. Hattoohu Ibliisi usuramiyo daafira yaw birenku jaalisi usuramiyo daafira isi tiramasira salaamaawi salfe fuliyo gedeeti shari'u ayiddi wossanteyosihu konni manchi Ramadaana sagadawo. Naam. Woloottuna saamintetenni juma'a calla dagge sagaddawo mannootino. Juma'a dagge sagaddawo mannootino yaate. Hatto pheenxootu wolootu woy kiristaanu beetekiristaanensa lamalki barri woy settita sanbatalla fa'nitawo yaate. Insa mootichi ha'rayi daannohu gede settitaati xaaddawo. Hattono muslima ikkite heedhenni Settikki juma juma'u juma calla sagaddawo mannootino yaate. Hatta zuure galagalte higgawokkiri, subhaanallah, Allah agaronke hattoo manninni. Kuni manni tini macciishshantawosi manchi yaate, insha Allah Allaha macciishshe kaeentinni higawohanna loosu aana hosawo mancho manna assonkena. Tini macciishshitusihu agure kaeentinni noo huneetinni agure muslima ikka gidde ikkitawosi yaate. Mikniyaatum mittu manchi ilami amata mirete xa'minayisi ikkiro, ati ma yanna ilamootto yiniro, hakko dirinni hatte amata miratenni ilamoommo, konni barrinni, tenne sa'atenni, ko agani giddo yee kaeentinni kula dandaanno yaate. Manchi beetti, naam, idmesi kula dandaao. Xa me''e dirooti atera yiniha ikkiro, kageeshshaati ilame dawommonku, kageeshshaati diri yaa yaanno. Ishshi, mamooteeti ya reyattohu, tenne adduniya agurattohu mamooteeti yiniro, ayerano malse nooha dilawawo. Naam, geybete kunina manchi beetti mamoote reyannoro diafao yaate. Lamurichi maaxameworichooti, subhaanallah, Allaha hikminni Allaha anga calla hee'raworichooti. Wo'munkurichi Allaha angaate hee'rahuna, kayinni lamurichi majhuulete, diafameworicho, Allaha callu afiyo. Rizqenna ajale Allaha anga callaati noohu. Mittu manchira mageeshshi rizqe Allaha baajeette assiyosiro, mageeshshi rizqe bajjateyosiro manchi beetti afara didandaao yaate. Egennaamu baxihano ikke kaentinni tenne falassafe kaentinni iillaranna afara didandaanno Allaha mageeshshi rizqe qaddareyosiro. Hattono mittu manchi Allaha mageeshshi idme uyinosiro afara didandaao yaate. Tini Allaha anga noote. Naam, hakko daafira mamoote reyannoro afiyokki daafira manchi beetti xaanni jammare ani ayeti, mayi aana noommo, ma assayi noommo yaannota umosi gamaggama hasiissaosi yaate. Hisaabe assinayisi barri dayikkinni umosi nafsesi hisaabete giddo eesse kaentinni assaba hasiissaosi. Naam, mayimmasi akka woyte afantawona yaate. Salaata hogi gedensaanni manchu beettira daraju dinosi. Wole yaattonni, wolu yaani riwaayanni ulamaootu mittu manchi salaata sagadawokkiha ikki gedensaanni annu beettosi halaale ofolle kaeentinni annu beettosi nika usurawonte gede nika usudhawo manni dayiha ikkikkiro, beetto yaatina yee kaeentinni ayirrinyu hee'reennasi nika usura didandaanno yaate. Taariku salaati ikki gedensaanni wolu muslimooti dagge kaeentinni usurtawo ikki, beettosi muslima ikkituro, mu'mina ikkituro, nika usurawo wole mannaati, annu hakko hee'reenna yaate. Coyi'rate mitte mabte dinosi yaate. Isliminnu hooliyosi ma ikkewo daafiraati? Taariku salaata ikkewo daafiraati. Annimmas dila'nayina mu'minimmate giddo fuliyo daafira beettosi aanano mabte dinosi. Subhaanallah, Allah agaronke. Naam, سابعا أنه يحشر يوم القيامة مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف، أئمة الكفر، والعياذ بالله. سبحان الله، الله أجرنك. ولا يدخل الجنة، سبحان الله، ولا يحل لأحد من أهله أن يدعو له بالرحمة والمغفرة لأنه كافر لا يستحق، لقوله تعالى. Lamalki deerrinni mahabaraawe nuuro giddo assineemmoricho assa hasiissaonkekkirichi no. Mikniyaatum kuni manchi yuhsharu yawma alqiyaama, qiyaamu barra mannootu ka'awo yannara yaate. Subhaanallah, ayeoo ledo ka'awo isi? Ma'a Fir'aun, hakkoye ammatse kaeentinni kalqe ikkasi habe kaeentinni ani kaaliqaho, ana rabbukumul a'la yino manchi ledo ka'awo yaate. Subhaanallah, salaata aguriyo daafira, subhaanallah, Fir'ooni u budune ledo ka'awo yaate. Wonjalisino insa ledo taalo, insa ledo taalo ikkewo daafiraati insa ledo ka'awo. Wa Haamaan, Haamaani ledo, Qaaruuni ledo yaate. Subhaanallah, techo barri geeshsha bunshesira amadde ka'eentinni baatto yomal qiyaamu geeshsha wororricho lixayi dirrayi hee'rawo manchi ledo, salaata aguriyo daafira kaafira ikke Qaaruuni uu ledo ka'awo yaate. Ubayy ibn Khalaf raisul munaafiqiin ikkehu ledo hakkuriuu ledo ka'aho yaate. Subhaanallah, Maganu agaronke. Lowo coyite ayidda macciishshine ka'ne sammi yinayiricho di ikkinoho. Lowo lowo darga uyine ka'neentinni xiinxalla hasiissawo coyeti yaate. Taariku salaati hajo yaate. Taariku salaati hajo kageeshshi ani axarre axarre asse kaeentinni coyi'rummo geeshshi calla goofaha di ikkinoho. Lowoho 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 kageeshshiho yine likkinayire dafiro yaate wonjalisi. Subhaanallah, Fir'ooni ledo ka'a shiima coye di ikkitino. Haamaani Qaaruuni ledo ka'a shiima coye di ikkitino yaate. Lowoho yaate. Maganu agaronke. Taada Fir'ooni Haaruuni ledo kaina wala yadkhulul janna. Fir'ooni jannata yaao ikkiro isino yaao. Fir'ooni jannata dieao. Kaade reyinoho yaate. Ani umi'ya Maganoho yee kaeentinni. Wole kalqe Fir'ooni bunshera Fir'ooni yaate bunshesi wole wonjala loossawo kalqenni roorinoho yaate. Mikniyaatum Sheyixaanuno ani Maganoho yee diegennino, ani Maganoho diino yaanno. Heewisanteenna itawulamae Sheyixaanu mare kaeentinni barresi anko akkao anko akkaeta man anta yiino gede coyidhaa yaate. Man anta takhluqni walam ta'rifni yiinosi yaate Sheyixaanu. Ishi wa ana rabbukumul a'la yootto kalqe Maganu kalaqinota baalante aana shoomante ka'eentinni ani kalaqoommo'ne yiittona Maganu kalaqinoha dihawaona hiikkite ka'eentinni barre konko ka'eenna hawattoe kalaqattoena diafattoe. Aha, qeelamita afe ka'eentinni roorittoe weeyyi. Ate rooriyohu dino, ani ate dirooroommo wonjalunni no yii. Sheyixaanu yaanno yaate. Hakka woyite masi mayinni roorummohe yii Fir'ooni. Ani manna wosawoseemmolla Maganu doogonnilla huneemmona. Yaa Maganu tizaaze giwe kaentinni Maganu doogonni mannalla wosawoseemmo ikkina mitto barrano ani Magano'neeti yee diegennoommo. Ati daanga saootto, faro saoottowe silxaanesi aana. Maganimma Maganunnitella wo'manta dandiino daafira wo'manka kalaqino daafira. Ati kayinni difaro sa'e ka'eentinni ani Maganoho yootto daafira yaa atenna ane wonjali qixaatuno mitto ikkara didandaanno atehu roorawo yii. Subhaanallah, hakko barra wosawosesi loosisi yawu wosawose ikkino daafira la anennino atenni baqqa toobbateemmo yiita anennino atennino rooreyohu noona waajjitooti isi nafu dihigeyona atennino anenni rooreyohu ayeti wonjala qaaxi'u rahim fiixooma murawo manchi ateno aneno roorehona dadillitooti isino ditoobbateyona yee kaeentinni hakko wosawosesi hee'reenna baote barri iillasi geeshsha hatto wosawosiyosi yaate. Tenne yaa hasi'roommohu Fir'auni wonjala lowohaati afi'rinohu. Ri'isete ledo xaada hoogguha ikkiro nafu isi wonjala lowoha ikkino daafira ikkinota kultawonkenna taariku salaati isi ledo ka'awota yaate. Subhaanallah. Mageeshsha busha ikkino daafiraati Fir'auni ledo ka'awo yee Allah wossaniyosihu konne mancho. Naam. Taariku salaati togoohona jannata yaano dihasiissawosina mittu manchirano halaale ikka halaale di ikkitawo yaate. Mittu manchirano mabte dinosi. Mayi maati mabte hoggaasiyo? Konni taariku salaati beetesafe ikkino manchi taariku salaati reyi gedensoonni diino waama diino hayishshinay diino kafannayisi muslimootu ledo diwaammay. Ge waa assine waammi gara la'ay noona fiixu tenne afay hee're rahmatuwi xeertirinota afay hee're an yad'uu lahu birrahmati wal magfira Maganu mararronna maarosi xa'ma ayerano difaqqadantawote yaate. Subhaanallah. Fiixu taariku salaati ikkiha ikkiro yannate reyikkinni togo togoorichi noona yine ka'neentinni Allah hidaaya aannosiha ikkiro ninke yaattonnino waasira dandaanno seejjonke sharxe ikkitawo. Subhaanallah. Na seejjino ikkinnina reyi gedensoonni magfirahonna Allaha maarora baale mabte ikkinokki daafira kuni manchi huucca dihasiissawonke yaate. Mikniyaatum Allah aggade hooliyo yaate. Liqawlihi ta'aala ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم نجنا يا الله. Nabiyurano alayhi salaatu wassalaam ya Allah subhanahu wa ta'ala di-ikkitinosi nabiyurano ikko walleziina aamanu nabiyyu doogo takattalteyo mannootira an yastagfiruu lilmushrikiin mushriktootu ayeddinsara yaate mushrikoota ikkite woyim taariku salaati ikkiteyo mannootira insa mu'minoota ikkite nabiyyuna nabiyyu takattalteyo mannooti mushrikootaho maaro xa'ma magano huucca difaqqadantaonsa yee kaentinni allaha shoole naxibenni cufe saeo yaate subhaanallah walaw kaanu ulii qurba gamba yino fiixansano ikkiha ikkiro rodoo ikko anna ama balanxe seejji'no ikkina gamba yino fiixa ikkiro nafu yaannohu giddo axaqaalalawo yaate allah subhanahu wa ta'ala min ba'di ma tabayyana lahum halaalu doogo xawo ikkitunsahu gedensaanni gibbe shokkiteyo mannooti aana magfira xa'ma rahmata xa'ma dihasiissawo yaate horontanni na'am innahum ashabul jahim ma tabayyana lahum yaanno darga ወይም nubuwwate duduwo nabiyyu alayhi salatu wassalam haa'ne dangoonni doogo affu gedensaanni nabiyye soqqanteyo hizbe ikkansa affu gedensaanni halaalunna xaru badame leellinsa gedensoonni shokkiteyo mannootira magfira xa'ma dihasiissawonsa ወይም qaxxaltawotenni layinki ati umikki seejjite halaalenna dhara kulte kaitto gedensoon digiwiyo mannira magfira xa'ma dihasiissawo suuratu tooba giddo xibbenna tona sayikki suura giddooti coyi'rannohu tenne yaate lowo geeshsha taariku salaati wonjali likkiweeloho yaate allah agaronkena geeshshi calla uurritaata dikkitino subhaanallah taariku salaati ledosi hara dihasiissawo isi ledo ofolla dihasiissawo mikniyaatum sheyxaanu xooqeyosi manchooti atira dirrawo bali ane illaho ikki gedeeti xooqeemmohehu yiino yaate sheyxaanu ስለዚህ ሸይጣኑ xooqeyo manchi ledo ninke enne ka'neentin tasaattafe ikka dihasiissawo ግን maati hasiissanku xeerti'ne hee'nennino seejjote widiiditera gamba yine ka'neentinni seejjinummoro lowo geeshsha yaani allahawa ajire afi'neemmo yaate nafsesi jahannametenni jannata qolle hirre fushshinoommo yaate allah woffaqonkena konni daafira taariku salaati deerri togooho yaate subhaanallah allah agaronke fiixanke ikkawo manna taariku salaati aana nooha salaatu hajo aana gaffale noo manna yannate seejjira hasiissawonke yaate reyi gedensoonni dodamanna marre ka'neen salaata sagandosi yaa mittore xaqqantaosita di ikkiteho sagadano hoolanteyo gede baalunkura giltsete allah agaronke ስለዚህ seejja hasiissawonke allah subhanahu wa ta'ala danchummate doogora wo'mankaricho allah agarra'onkena tenne doogo aana yani addi addi cee'manninna waswasinni sheyxaanu qeelaonkekki gede allah hajajonke hajajo aana uurrineemmo mannoota maganu assonke وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يا الله الله يا ربنا الله يا الله رحمن يا ربنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا واستر عيوبنا يا مبرا مسلم إكيه أمهن صلاته برجت تأمامه تأمقول سائره سقدانه قاري جنات أنو سلامتها قري واجب أنا سنة لد سقادها إكرو سنة وانشسيانو الله واجب تئسرو الله واجب تئسرو كؤسقاد جنبه شيطان كلامي Eanno jahannama isi ledo amadame. Hay hay ay dandaanno jahannamu buwaano sagadannokki manni hakkiraawe eanno salaatanna mayita hadara hadara badaltinoonteinoonni rasuulu reyni barra. الله يا الله الله يا ربنا الله يا الله رحمن يا ربنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا تقبل صلاتنا واستر عيوبنا.